Ini ada yang protes sama gue. Bang lumayan enak ya. Kalau ngapa-ngapain tuh bisa pakai Aref. Gue kalau misalnya pengen ngecek kompetitor gue, trafficnya atau segala macam kan susah banget bang, karena gue nggak bisa gak sanggup beli Aref. Konten lu kok komersil banget sih bang. <laughs> gue tuh pengen ngomong kan ada Google Search nanti dia baper lagi kan ya padahal tuh banyak banget ya banyak banget tools tools gratis yang sebenarnya bisa dipakai untuk ngecek kompetitor salah satunya mungkin nih gue kasih ya kasih contoh gue nggak tahu datanya dari mana tapi kita bisa pakai yang namanya similar web ini dia ada extension untuk Google Chrome nya juga ya, sebenarnya kita langsung aja kita pakai yang gratisan gratisan ya lu langsung aja get start gua pilih misalnya digital research kita langsung ke bawah aja langsung sign up with Google kita kasih izin kita misalnya gua nyari uh, website kompetitor gue dulu aja ya. misalnya gue pengen lihat nih agak hoster deh Cie kalau lu pengen di hosting, jangan lupa belinya di net, dianggap Pakai referral gue ya. Iya. Yeah. <laughs> nah, pakai referral gue, biar gue makin kaya, biar gue cepet naik haji gitu ya. enggak <laughs> enggak bercanda-bercanda. <coughs> gitu, ambil aja alamatnya. Kita masukkan dia sebagai, kita nge-register dia aja. Langsung, oke. Okay. Di mesin itu langsung muncul, punya dia terus kita klik next misalnya dia saingan gue ya ini, ini agak anggaplah itu adalah saingan gue langsung kita klik next saja isi seperti biasa industri agensi klik next and dan sini bagiannya gue mau research lah ya eh tuh kalau digital marketing gue pilih marketing SEO and content habis itu klik next nomor handphone seperti biasa ngecap aja Oke, okay, klik next lagi. Gampang banget kan sebenarnya. <laughs> Untuk uh, kita si nama admin, Aniaga, ah, AniagaHostel.co.id. Klik submit. Lalu bisa juga skip sebenarnya bagian yang ini. Kita tunggu. <coughs> Coba kita buka yang ini deh. Gua buka website analisis dulu terus gue misalnya masukkan kita masukkan dia ke oke, okay. kita masukkan aja dia ke ke sini, ke kolom search, paste, oke, okay. ini hoster, ini website performance dia. Traffic engagementnya itu sekitar 5,5 juta per bulan selama bulan Juni sampai Agustus. Berarti tiga, dua bulan apa tiga bulan? Dua bulan kayaknya. eh uh, dia di, di, bagian device distributionnya bisa lo lihat desktopnya itu 50% dan mobile webnya sekitar 49%. Ini kalau kayak gini biasanya main iklan nih ya. Kita coba turunin lagi. Global ranknya wow keren. Ini engagement overviewnya. Ya, dia, dia traffic per bulan ya website-nya hostel itu 1,8. Gua nggak tahu apa benar apa enggak nanti. Mungkin yang punya nego hostel lebih tahu kali ya. Tapi ini sebagai uh, kita data ini sebagai analisa aja ya. Belum tentu juga akurat, belum tentu juga benar. Monthly visitnya 1,8 dan monthly unique visitor 922. Artinya mungkin pengunjung baru dan visit durasinya itu sekitar 4 menit page visitnya itu kedalamannya mungkin tiga dan maksudnya tiga halaman dibuka jadi kalau gue datang ke Nega Hoster gue klik misalnya gue nyari domain cari domain terus gue dapat gue isi terus buka lagi itu berarti udah tiga kali kan tiga kali gue masuk ke dalam sini artinya tiga kali gue ngebuka page nya dia ini artinya dia gitu ya terus yang bagi ini harus ya teman-teman juga yang mau belajar SEO, SEO spesialis harus bisa menganal menganalisa seperti ini teman-teman blogger juga harus bisa menganalisa dengan data-data yang yang ada di seperti ini harus bisa dianalisa terus di bagian bounce rate nya 47 nah untuk bagian bounce rate ini ini tergantung dari siapa lu belajar SEO ada yang bilang di bawah 30% ada yang bilang di bawah 50%, 50% ada juga yang lebih agak nekat sedikit Justru kalau bounce rate-nya di atas 60% lebih bagus lagi. Nah ini gue nggak ngerti, ini tergantung lu belajar SEO-nya sama siapa. Artinya kemungkinan orang lebih banyak dibuka negoster, dia nggak terlalu lama, terus habis itu dikeluar lagi. Itu namanya bounce rate. Berarti kemungkinan banyak banget pengunjung dia, sebanyak 47% pengunjung dia dari 1,8 itu melakukan cuman masuk terus keluar. Masuk, keluar, atau mungkin dia lihat iklannya, dia klik, ah bukan ini yang gue cari, dikeluar itu dibilang bonswe nih nilainya gede banget jadi kalau semakin kecil nilainya berarti dia semakin lama berada di websitenya niaga hoster oke okay. terus habis itu di -visit over time nya bla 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 saingannya dia adalah hostinger rumah web dewa web id cloud host di untuk segi traffic emang niaga hoster paling tertinggi dari kompetitor mereka yang lain nih oke okay ya karena emang dia termasuk lama kan pemain lama terus ini adalah letak geografinya Indonesia Singapura Malaysia Jerman United States kemungkinan ini adalah orang-orang Indonesia ada di luar sana seperti itu menurut gue terus kita ke bagian marketing channelnya niagostra.co.id dan web hosting ini keren ini keren dia directnya itu cuman 38 dan organic search-nya dia itu 53%. Ini ada iklannya, ada juga dipasang iklan, ini referral, referral ini kemungkinan backlink ya. Backlink. Dia, jadi dia traffic datang eh, dia dapat traffic dari tempat dia backlink. Media sosialnya dia nggak terlalu main. Masih kecil banget email juga. Jadi dia eh, marketing emailnya, marketing via emailnya dia nggak terlalu gede juga cuman 1% persen dari saat dari 2 juta traffic cara bacanya seperti itu artinya kalau gue bagian misalnya yang megang marketing di Niaga oh, star, mungkin gue bisa lebih tekan lagi gue lebih push lagi bagian marketing gue supaya menyebarkan lebih banyak email promo ke orang-orang ke customer atau ke customer yang sudah lama banget tapi udah nggak pernah datang lagi dikirimin lagi email kayak gitu nah lu sering ya sering terima kan kalau lu buka email kok ada lagi ada lagi karena lu sus karena waktu lu beli lu kan subscribe emailnya dia nah kayak gitu kalau kita lihat seperti ini artinya dia lebih banyak emang dicari sama organik dia pencarian lebih banyak dengan organik artinya lebih banyak orang mencari di google search kalau yang direct ini kan berarti kita ngetik langsung mereknya dia misalnya ghostal.co.id tanpa kita mau nyari apa-apa kita langsung klik itu yang dibilang direct traffic direct itu bisa juga langsung dari untuk yang direct ya, bisa dari iklannya, nah ini di bagian organic searchnya lo bisa lihat brand versus non-brand yang menggunakan keyword brandnya itu sebanyak 15% dan yang tidak menggunakan keyword brand niaga hosternya itu sebanyak 85%, eh, 85% ini sesuatu banget nih kalau iklan dia pasti menggunakan brand traffic dari apapun itu atau bot sekalipun itu menggunakan brand Nah ini kita berpikiran positif aja. Kemudian, nah ini di bagian top organic search, search termnya di sini lu bisa ngelihat ya. Oh pengunjungnya dia itu masuk menggunakan keyword apa? Jadi lu jangan kena mental kalau misalnya berhadapan dengan lawan seperti Niaga ghoster. Kalau dia ternyata masuk melalui keyword brandnya dia, berarti kemungkinan untuk bersaing di keyword-keyword yang lain kan dia ghoster banyak banget ya. Banyak banget dia ke ranking di artikel-artikel yang lain kan. Tapi itu nggak masuk ke sana trafficnya ternyata masuknya lewat brand jadi jangan mundur berarti brand dia terkenal ya nggak masalah berarti untuk lu bersaing di artikel-artikel yang lain yang dikuasai temannya Niagara lu bisa lawan karena dia juga nggak punya traffic kok gitu cara bacanya dilihat di bagian top organic ke uh, search terms -nya. lu bisa lihat lebih banyak lagi tinggal klik search more terms Terus ini ini bla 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 bla, lu mau lihat keywordnya bla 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 nanti kita coba cek. Ini paid, ini adalah iklan. Keyword keyword yang dia iklankan beli beli web hosting gratis domain dan top paidnya dia begini nih. Niaga Hoster, beli domain, cek domain, cloud hosting, domain checker. Dari sini lu bisa lihat nih, hindarin aja nih lu hindarin menghadapi Niaga Hoster di keyword-keyword yang dipasang iklan karena dia pasti ada di, di, di atas lo, meskipun lo ada di situ. Tapi kan orang belum tentu juga kan ngeklik iklan. Nah, masih bisa lo lawan. Cuman kalau yang brandnya nggak usah dilawan, lo nggak akan bisa menang. Kalau beli domain, cek domain, cloud hosting, domain checker, masih, masih, masih bisa. Tapi itu berat banget. <tuh -tuh> iya pasti berat banget, berat banget. Tapi cara masuk gue ini gue ngajarin lu cara ngebaca analisa dari website agak Hostel. Jadi kemungkinan untuk masih bersaing masih masih tinggi banget. Nah, lu bisa lihat di sini referralnya dia. Artinya traffic dari backlink. Ya, dia dapat dari myskill.id. Terus apa ini? Rakamin. Nah, ini gambar ini kayaknya, mah Ini ini mah gambar. Terus dari tag tech, tagasia.com, terus asal asaljeplak.com. Masih ingat materi gue yang kemarin soal optimasi backlink? Atau sebelumnya lagi, kenapa sudah di backlink tapi kok artikel gue gak ke ranking? Nah, lu tinggal lihat di sini nih, top referring website dia. Artinya website-website ini memberikan traffic ke Niaga Hostel. Di video gue yang lalu itu kan gue bilang kalau lu mau ke ranking, lu uh, pasang backlink di tempat yang emang ada traffic. Nah, lu pasang di tempat dia juga nih teman-teman ini tinggal hubungin adminnya, lu email dia, tanya aja berapa gua harus bayar untuk pasang backlink di tempat lu. Jadi lu follow kompetitor lu di mana dia pasang, di situ juga lu pasang. Sesimpel itu men, sesimpel itu men. Nih, gue juga pernah jelasin waktu kita di live masalah referring industrinya. Jadi dia emang bener-bener pengen pengunjung ke blognya dia itu yang emang minatnya di komputer, edukasi, web hosting, job and employment, news and media. Kayak gitu guys. Ini top outgoing trafficnya. Artinya link keluar dari webnya dari itu rata-rata ke Google, Digital Ocean, Facebook, APP Mid Trends. Dia ada outbound linknya. Ini apa nih? At destination, api Nakarta nggak ngerti deh gue tapi dan ini social trafficnya dari sini lu bisa lihat kompetitor lu untuk nyari traffic dari sosial medianya dia di mana aja mainnya oh di YouTube sama dia lebih banyak fokusnya di YouTube traffic dia lebih banyak datang dari YouTube Facebook juga sama WhatsAppnya WhatsApp web app kemungkinan kalau WhatsApp kayak gini tuh member ya membernya dia jadi dia sharing-sharing artikel atau link segala macam masalah koneksi dan bla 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 di WhatsAppnya dia, di Instagramnya dia juga ada, di LinkedInnya dia juga ada. Lelo. Kalau LinkedIn kemungkinan ini masalah karir, lowongan kerja, banyak juga yang datang traffic dari sana. Jadi harus bisa dibaca-baca di pilihan-pilihan ini dari sini. Tinggal lu ikutin. Gitu. Jadi nggak harus pakai RF kan untuk melihat social traffic dia. Iya toh untuk melihat sosial untuk melihat traffic dari website ini juga gak harus menggunakan aref yang mahal kan jadi kalau besok besok lu jangan ngomong lagi kalau konten gue komersil ya kampret lu padahal banyak banget tools yang gratisan ampun deh gue Terus siapa lagi bawahnya nih ini display advertising ini banyak banget nih sudah jelasin panjang banget nih gara-gara lu tuh nanya-nanya nyindir-nyindir gue konten komersil kampret ini iklannya terus ini top top publisher-nya itu YouTube tetap. Ah, uh, berarti dia banyak pasang iklan di YouTube. Nah, uh, ini kejawab dong ke YouTube ini 46 persen kan dan memang benar kalau kita kalau gue bisa lihat bikin konten tentang website atau tentang domain pasti lo ketemu iklan niaga hostel ternyata emang dia benar dia pasang tuh 78 persen dia pasang iklan di sana lebih banyak ya di YouTube lu bisa create juga dashboard lu sendiri monthly converted of view gue mau coba cari keyword tadi mana keywordnya teh nah ini coba website keyword optimization apa sih select your main website and up to nah lu bisa masukkan misalnya gue masukkan kompetitornya atau gue masukkan juga dia ghoster misalnya ini lu bisa gunakan oke dia ghoster terus lu tinggal masukkan website yang lain ini kalau diaref namanya content gap at close hmm. oke okay. worldwide destination bla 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 create sample create. Hmm. perbandingannya ya yeah. gratis ini gratis Nah kalau di -RF kan ini namanya konten gap. Bang, gua gua nggak punya konten gap. Bagaimana cara nilainya? Nih lu bisa menggunakan similar web seperti ini. Lu bisa lihat itu. Nih yang warna biru punya Niaga Hoster. Perbandingan ya. Yang kuning apa nih? Domainesia masih di bawah semua tuh. Bisa lu lihat tuh. Perbandingan traffic dia. Masih banyak banget yang bisa lu olah di menggunakan similar web. Apalagi kita cuma pakai yang gratisan. Yang gratisan ini dulu dikasih yang pro jadi full. Enggak juga sih di sini ada yang ada yang kena kunci, Nggak bisa dilihat semuanya. Nah, bisa lo lihat SEO traffic extended periodnya bla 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 bla. Nah, ini persaingannya dia nih. Persaingannya di hosting murah, traffic fail, traffic sharenya 12 ribu, nya itu sebanyak 12.000. Ada CPC-nya. Dan ini yang rank satunya nih. Rumah web lo bisa lihat porsi pembagian trafficnya dikuasain sama yang paling besar yang kuning nih kuning siapa sih? ini nih rumah web makanya rumah web ada di peringkat satu kan dia menguasain traffic dari 12.000 itu dia menguasain 35% trafficnya masuk ke rumah web nah ini mungkin bos-bos yang punya SEO nanti di, di Agrohoster melihatnya kenapa gue kalah nih traffic gue di hosting murah what's going on ini. Nah, jadi nanti ada stack planning mungkin buat bulan depannya lagi bagaimana caranya gue misalnya harus ngeranking di hosting murah itu gue gak mau tau tim gue itu harus bisa bikin gue minimal gue harus bisa ngegeser yang 22 nih 22 ini siapa nih domenesia yang 22% itu karena yang kita udah menang melawan hostinger kita sudah menang melawan ID ID, ID cloud house cuman kita kalah dengan domenesia dan host eh dengan rumah web nah ini planning akhirnya kan tim CEO nya punya planning nanti bulan depan gue pengen peningkatan gak mau lagi 17,3 persen ini buat teman-teman SEO -teman spesialis ini juga penting banget ini kan ke pake lu. lu bisa lihat juga di CMS, di VIPVS murah seperti ini nah ini Ghoster itu menguasai keyword yang CO adalah sebanyak 90 karena emang dia banyak konten-konten blognya, konten-konten artikelnya mengenai SEO kan, makanya dia lebih banyak ranking di situ. Ini harus dimulai di mulai diputar balik nih lagi nih. Gue nggak mau lagi nanti uh, tim marketing gue atau tim artikel gue hanya menulis masalah SEO aja, karena kita udah menguasai 90%, kita udah mayoritas nih. Gue pengen nanti ke depannya nih tim gue bahas masalah hosting murah. Gue pengen lagi nanti di YouTube-nya, di media sosial, media sosial, dia atau di referring-referring backlink di segala macam pesan atau pasang hosting murah jadi ada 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 objektif loh ada ada tujuannya gitu ngelihat ngelihat data-data ya, seperti ini ada tujuannya jadi nggak usah ngelihat apa sih ini apa sih ini harus dipelajarin ini untuk planning planning tim saya awal ke depan seperti itu ya guys ya ini keyword opportunity opportunitiesnya bisa lu lihat artinya lu di untuk keyword CMS lu sama sekali nggak nggak tidak dikasih main, lu nggak ada nggak ada nama lu di situ, nggak main banget. itu pure dikuasain sama yang warna ini orange siapa nih, Dominasi ya. makanya dibilang lu punya keyword opportunity, artinya lu punya kesempatan lu kok untuk main di keyword CMS, begitu cara bacanya. so tau lu bukan so tau emang begitu cara cara baca grafik seperti ini, cara bacanya seperti itu kalau kan gue kan blogger gue nggak penting penting karena lu nanti harus masukin semua kompetitor lu yang ada di page one itu di sini lu lihat keyword mana yang masih sebenarnya masih punya kesempatan buat lu ngeranking tapi nggak lu nggak lu kerjain di sini cara ngelihatnya terus ini adalah keyword loss atau keyword yang emang lu sudah nggak ranking di situ lu hilang dari peredaran di hosting murah di domain murah dibeli domain berarti ada sesuatu tuh yang salah masih all lu tuh harus diperbaikin. Nih, di sini nih dengan data-data kayak gini akhirnya itu yang SEO-SEO spesial kena diomel-omelin tuh. iya dong. Kalau gue head CEO nya pasti gue omel-omelin nih. ya yeah, hosting murah itu kan keyword berduit dong. Iya yeah, kan? Itu, keyword gua untuk jualan kan. Gue kelempar, gua lose jadi keyword lose di hosting murah ya pasti gue melomelin ngomel SEO spesialisnya orang-orang yang megang SEO sih ngurus-ngurusin SEO di blog gue itu gitu jadi nanti kalau jadi bos tuh ya harus ngerti gitu kalau mau marahin anak gue tuh harus paham juga nih banyak banget lulusnya di sini ini opportunitynya banyak banget yang memang lu nggak main di free domain lu nggak main tuh benar-benar dikuasai nama hostinger hostinger emang punya layanan domain gratis kan triple w itu segala macam triple zero itu itu ya ini keyword win, lu menang di keyword http error 500 artinya banyak banget member lu yang komplain kok ini domainnya nggak hidup hidup wah ini nggak bagus banget nih terus yang keduanya adalah your connection terus seo adalah bla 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 lu nggak nggak harus ngeranking di kata seo juga sih my man karena itu kan di cover sama blogger ini mah analisa gua aja ya gitu bla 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 dan ini ada keyword apa nih high competitive keyword dia itu uh, menang enggak enggak menang juga sih karena yang orange ini agresif banget ya. yang orange itu Indonesia agresif banget dibeli domain segala macem itu kompetitor ente itu seperti hmm. itu dan masih banyak menu-menu yang lainnya bisa lu lihat sendiri karena kalau gue terusin ini bisa panjang banget ya harusnya emang kalau konten uh, kayak gini harusnya gua live aja gitu ya <laughs> Oke okay, gampang kan jadi nggak ada lagi nanti lu bilang ah konten komersil gue gua nggak sanggup ngikutin gue nggak paham karena gue nggak punya tools nggak ada lu nggak boleh ngomong kayak gitu lagi karena banyak banget free free web tools yang gratis yang bisa lu gunakan semaksimal mungkin cuman tinggal ente belajar cara membaca datanya itu aja masalahnya kalau lu udah bisa baca datanya dari situ lu bisa bikin milestone-nya atau roadmap-nya SEO oh, dari blog lu mau kemana jadi emang tertata ya kerja ngeblok lo tuh tertata ter, ter, dan ini eh, bukan hanya sekedar hobi kalau itu dijadiin kerjaan karena kalian punya penghasilan. Kalau lo mau serius ya lo harus bisa seperti itu. Oke, okay? gue cukupin materi gue sampai di sini. Nanti kita akan ketemu di materi-materi gue berikutnya masih bersama gue Indra Kusuma. Peace and out.